Buenas, la consulta de la doctora Liandra es que de todo sabe y de no entiende. Aquí estoy, ven, túmbate. Verás, venía porque se me ha quedado... No me lo digas, yo te lo voy a averiguar esto. A ver, venga, túmbate ahí que te voy a escuchar el de este. A ver. Madre mía, te voy a poner anestesia ahora mismo. Bonita, despierta, mira, toma, aquí tienes a tu niño. ¿Cómo que un niño? ¿Cómo que has parido? Mira, ¿no está orgullosa? Pero a ver, que orgullosa si yo venía porque se me ha quedado atascado un peo y me dolía la barriga. Claro, se ve que has querido cagar y has apretado con demasiada fuerza. Bueno, mira, yo te lo dejo aquí, me voy. ¡Que no, oye! Madre mía, qué cuya ahora. Espérate.